guchuriria kwirire nigo kugendrete kororokana kubo muchando munene anene ase orogongo rwa Gusii ikikirire serikali ye county ya Kisii wetrase wizara ye bintu bitoetanaine ababere bawe sokya na kurubo semia guchiase abantu itkolia lero nigabo bisako rwase wizara yo baba kumirana nababwatani au kurwase chiwodi emeronkene na isano chonsi ase county ya Kisii ase nsemo ya ATC asbabako basemia na nekwene kiabu namba chikonyora maigerio yokugendera gosemia abantu bande kubwatikana nugunchuriria kwiriro muri keito dipo nasanya na ikirana sayo na gutwariganira roboti chinga kibono oguchincha kwirire kwarorekanire ime ya Gusii ise yoborai bo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati wizara y'ebintu bitoetanaine ekurawa no muwaziri Ronald Nyakweba nigegenderete kurwa maigerio no bosemia sabantu igoro yo guchincha kwirire kubarangiria ba those selected people to ba marube to ba declare officially appointed as the officers or the committee members of climate change. Lero tuachakire safari yogo konya lireria itundi gendera guchinchi ikyari ya chinchi mpaka bono ya chakire koreta amadara mange ase environment donye no borebe Nditukulia lero nigo baumerana negati ya babwatani kurwa chiwodi emerongene na isano ime county ya Kisii asesemo ya ATC elioko bamanya obuya bwokorenda ebintu bitoetanaine tuchaka gukora community mobilization to create awareness among our people so that we are able to mitigate on this climate change related risks. The committee members kutoka kila wards zile ziko hapa Kisii 45 wards committee ambazo zitaweza kuangazia mambo ya climate change hali kwenye wards ambazo tuko nazo. Ekere ward ye bwate ebintu binao korengana naki lireria change na naki ya affected yokere ward ngo chigochene proposal yabo ero tebinye ketwa gukora boigo nigo bakurero bosimeki wemete yemiringamu iya ireire okamuka wechindoche ase ensemo ya Gusii ase barwogosemia bwogosimeke mete ekoegerera obumenyo bwa mwanya bantu bantu beta Gusii ntoma yetenga bazimekire miringamu asobonge ntoma yete mechane miringamu yaretire anyura amaje kuri chino chijeito kole tengo chagere kole chinindo chero cha okamuka chiburu amache emete twasari eliege koro stokoro ka indigenous trees tuachakire kobeke mete menge gesongo ekako exotic trees mono emeringamu ya sariri liro valieito nechindoche cheito chinga kechechio mbachie konyora maigerio eliogosemia abantu ase binyoro bamanyo obuya bwokorenda na gusiria enchara ime ya Gusii anene county ya Kisii Gusii etokuba sabaika ntogendere koba obumanyi na kimite ya koreki ya sariri environment korwabo county ya gorire mete anene gende tukosimike indis chinasari egere to abantu baito wanyara kunyitumia na nabo bakonya no moto yo mucho kusimikwa ne bambu ebambu igen ebwate gento kuna commercial value very go kubana ne meringa mweto kwana wonchiri kwirire chakre gutwara very adverse effects as a county ya Kisii Gusii yakabere gakare imbure yagatule drought ntwaro mwako yo eta ntwaro reke ngase kana Gusii gaiga twache tomanyire nga onye ntu gochaka ku address amangana ya akoleta negative effects on the climate igo gochaka to takurwa amaje Gusii gaiga abantu baburu chindagera bacha kukwenchara. That is why totally come in very strongly in the county ya Kisii tuchaka ku address amangana yo the negative effects echa dagere go toka se echi semu chetu cha Gusii gaiga kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV korwa ATC egotoko ime county ya Kisii elietaria Nendipon Asanya.